chehˇ tuˬ, suhˍ hkawꞈ hkiˉ leh daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ yuˬ leh tawˆ la ve yoˬ. Tcuh k'o k'ai taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, kawˆ paˍ k'o ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ jaˇ laˇ. Ngaˬ awˬ to ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ teˇ jaˇ. Law k'o hk'a la, kaꞈ ngaˬ mehˆ suhˍ awˬ mui a ve chaw, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui g'a awˬ hk'aw kaꞈ ve le. Law k'o, liꞈ hpu henˇ peuˬ a hk'aw nawˉ kaꞈ, chaw chi ma ma kaꞈ maˇ g'a mawˬ jaw. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ shawˍ hk'awꞈ daꞈ la leh awˬ hk'a leh, caˇ laˇ e maˆ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, awˬ vuiˬ ve awˬ te caꞈ te tawˆ laˇ ve aˉ htaˇ caˇ gaˇ ve awˬ hk'a leh, maˇ k'awꞈ caˇ gaˬ laˇ ve mvuhˇ htaˇ gaˬ leh, g'uˇ suhˍ hkawˇ ngaˬ geh laˬ awˬ hk'a leh mehˆ chawˇ ma awˬ moˍ chi te caꞈ laˇ ve, nawˬ te caꞈ laˇ ve pa taw, caˇ hpfuhˇ jaˇ leh caˇ mehˍ jaˇ. Ngaˬ geh gaˬ la taˍ hk'a leh, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ te k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Mehˆ chawˇ ma ve awˬ hkui leh awˬ hk'a leh hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ awˬ hkui chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ heˆ le. Hk'aˬ ve teˇ ma tcuhˉ mehˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ taˍ leh, maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui caˇ e maˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo chehˇ a ve awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˇ bawˆ paˍ yoˬ. Ngaˇ bawˆ paˍ ve mehˆ hpfuhˇ maˍ laˇ k'o, ngaˇ nuˇ k'o dawˇ dawˇ ve ma le. Hk'e te leh ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'o hk'a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˆ piˇ laˇ te a ve yoˬ. Naˆ piˇ laˇ te a hpaˍ k'o hk'a leh shaˍ naˆ dawˇ dawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh awˬ kaˇ k'ai tuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve G'uiˬsha dawˇ nyi. A sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw, maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ taˍ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 maˬ te leh maˇ lo ngaˬ hui g'aw leh dawˇ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ, maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ ceuˬ kaꞈ ceuˬ jaˇ leh, jawˇmawˇ kaꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ awˬ hawˉ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ leh awˬ chawˇ suhˍ naꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ taˍ uiˍ jaˇ leh awˬ hk'aw leh hk'a cawˇ cawˇ-e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve a naˍ hkiˬ tuꞈ hpehꞈ ve aꞈ, yawˇ awˬ to g'a hkanˍ hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ htaˇ maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ ve, bawˆ k'ai leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ kawˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ yuˬ ve laˇ ve yoˬ. Yawˇ yuˬ ve laˇ leh awˬ hk'a leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma ve awˬ ceˬ te tuˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh kaꞈ chehˇ tcuh ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi a naˍ hpehꞈ chehˇ ve yawˇ shiˍ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma-oˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ piˇ-a, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ paˍ, ngaˬ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ chi ve oˇ ve geh k'ai leh awˬ hk'a leh a ciˉ ca haꞈ shaˉ ve leh, yehˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ-a ve. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh yehˬ shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ nyi ma chaꞈ k'oˆ piˇ leh maꞈ poˍ teˇ caˉ k'o awˬ hk'a leh jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ teˇ caˉ k'o awˬ hk'a leh teˇ pawˆ liꞈ teˇ peˆ hpfuhˆ leh hk'a leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ htaꞈ piˇ leh awˬ hk'a leh jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a g'aw teˇ yanˇ htaˇ liꞈ chi teˇ pawˆ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve chaw maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ a naˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ yawˇ htaꞈ a ciˉ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ liꞈ teˇ pawˆ hpfuhˆ hpfuhˆ piˇ-a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ liꞈ chi teˇ pawˆ htaꞈ g'a g'aw laˇ teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a leh po htoˇ nyi ma maˇ sha mehˍ beuꞈ jaˇ. A ma te leh awˬ hk'a leh Suˇriˆ ve jawˇmawˇ chi yawˇ liꞈ chi hk'e te hpfuhˆ laˇ ve naˍ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, bvuhꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ g'a ve tcuhꞈ suhˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ haꞈ shaˉ paˍ. Jawˇmawˇ chi ve nyi ma maˇ sha-oˬ, chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ maꞈ yaˇ teˇ maꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ leh mehˍ liꞈ chi k'oˆ te laˇ ve a, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ caˇ paˍ hpehꞈ gaˇ leh chi hk'e liꞈ te hpfuhˆ la leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ chi awˬ g'a kaˇ ve law k'o, awˬ chi jawˇmawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ aˉ poꞈ tcuhꞈ suhˍ ve awˬ chi g'a kaˇ leh hk'a leh Eˇliˇshehˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ k'ai peuˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ peuˬ ve. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve, nawˬ nyi ma zuhˆ jaˇ beuꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ shiˍ-a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi awˬ hk'a leh maꞈ poˍ lonˉ teˇ maˬ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ geh laˬ peuˬ-a, ngaˬ geh laˬ peuˬ-a. Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve a shu shiˍ piˇ ngaˬ geh laˬ piˇ lawˬ-a k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ chi hk'e k'oˆ fuiˍ piˇ-a ve ce. Hk'e te leh jawˇmawˇ geh chehˇ htaˇ maꞈ poˍ neˬ maˬ cawˬ hk'a leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ ve laˇ leh hk'a leh, Eˇliˇsehˇ geh gaˬ la ve. Eˇliˇsehˇ geh gaˬ la hk'a leh teˇ pawˆ lehˬ Eˇliˇsehˇ kaꞈ maꞈ poˍ naˍ laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ la ve htaˇ, jawˇmawˇ awˬ ceˬ pa teˇ maˬ k'awꞈ tcuh ve leh nawˬ k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maꞈ poˍ a ciˉ ca k'oˆ piˇ a laˇ ve, oˇ Yawˇdanˍ luˬ ma awˬ hk'aw lo k'ai leh suhˍ pawˆ ca tuˬ keu a, suhˍ pawˆ tuˬ keu a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ leh, nawˬ ve a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chi mehˉ k'ai leh yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve. Maꞈ poˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ nyi ma maˇ k'awꞈ sha ve. Maꞈ poˍ yawˇ dawˇ la ve chi awˬ hk'e leh puiˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ taˍ leh bon hk'a dehꞈ zuhˆ lawˬ leh puiˉ piˇ tiˇ hk'a dehꞈ te leh, hk'a hk'a suh te la heˆ dawˇ leh awˬ hk'e leh laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇsehˇ k'awꞈ k'oˆ chaw miˇ kaˇ hk'aw ca tuˬ keu a naˉ ve maꞈ poˍ nyi ma maˇ sha teˇ pawˆ lehˬ nyi ma suh jaˇ. Maꞈ poˍ ve awˬ chawˇ teˇ ve awˬ hawˉ ve kanˉ te paˍ teˇ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ paˇ oˬ k'oˆ ve, tcuh kaˍ paˍ chi ve teˇ yanˇ chi nawˬ aꞈ kanˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ te tcuh laˇ k'o, nawˬ maˇ te hehˉ laˇ. Awˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi chi awˬ hk'a leh nawˬ aꞈ kanˉ uiˍ jaˇ ve meuˇ kaˇ hk'aw hk'a leh ca tuˬ keu a k'oˆ ve chi awˬ te le nawˬ maˇ te le. Chi maˇ sha laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve. Teˇ pawˆ lehˬ maꞈ poˍ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ e leh hk'a k'o, Yawˇdanˍ luˬ ma iˉ kaˆ ca k'awꞈ tuˬ keu a leh suhˍ pawˆ tuˬ keu a leh tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chi ve awˬ hawˉ na e ve yoˬ k'oˆ ve na e la ve. Na e la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ gu teh ve laꞈ shawˍ, yawˇ gu leh awˬ hk'a leh, taˆ keh leh gu laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ shawˍ nyi nyi k'o awˬ hk'a leh hpu ve hpu, hpu laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shehˆ meunˍ k'oˆ a ve le, laˇ ve shehˆ meunˍ. Hk'aˇ ve awˬ hk'a leh teˇ chi taˍ la k'oˆ a ve. Hk'e te leh shi chi awˬ hk'a leh k'awꞈ paˇ le, k'awꞈ paˇ k'awꞈ hiˉ, k'awꞈ hiˉ. Oˇ hk'e te yuˬ laˇ leh gu a ve, aˉ poꞈ taˇ guˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ chi cuˉ k'oˆ leh oˇ hk'e te peu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi k'o ca k'awꞈ shawˍ nyi nyi laˇ ve awˬ hk'a leh hpu hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ve. Ngaˬ teˇ hk'aˇ lo yuˬ laˇ leh awˬ piˇ ve, Eˇliˇsehˇ piˇ ve, Eˇliˇsehˇ beˬ piˇ hk'aˬ hk'e te piˇ a kaꞈ Eˇliˇsehˇ k'oˆ piˇ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ ve G'uiˬsha cawˬ teꞈ chehˇ ve ceh ceh la k'o nawˬ peꞈ laˇ ve mawˇ nawˬ gu laˇ ve laꞈ shawˍ chi ngaˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈ poˍ chi ve teˇ yanˇ maˇ yaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇsehˇ maˇ na. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'a leh, maꞈ poˍ chi ve teˇ yanˇ Eˇliˇsehˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e law k'o hk'a leh ngaˬ ve mvuhˇ lawˬ chi ve a hawˉ nawˬ geh lo ve jeˬ a ciˉ toˆ k'oꞈ e k'o naˉ, mvuhˇ lawˬ teˇ kaˇ g'aˇ k'awꞈ toˆ k'oꞈ e, oˇ ngaˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ yonˍ laˬ ve G'uiˬsha, Riˇmonˍ G'uiˬsha chi ve ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ k'o yaꞈ k'o taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o hk'a leh nawˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha chi ve ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇsehˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yonˍ a ve k'o htaꞈ nawˬ k'oˆ a ve hk'e le teˇ ceuˬ le hpehꞈ sha piˇ ve mehˍ k'o, awˬ bon piˇ mehˍ k'o, k'oˆ piˇ a ve yoˬ. A viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi ve teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui jawˇmawˇ maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ chi awˬ hk'a leh, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'a leh ngaˬ hui hehnˇ jaˇ ve a naˍ, hkeˍ tuꞈ a naˍ ca hpehꞈ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'a leh maˇ hehnˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ poˍ miˬ maˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi k'o hk'a leh, hk'e ca ca maˇ caˇ sheˍ ve awˬ hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ca chehˇ leh awˬ hk'a leh, jawˇmawˇ geh chehˇ leh kanˉ g'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca ngaˬ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, neˇ maˬ yawˇ awˬ to kanˉ te chehˇ ve awˬ jaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve a shaꞈ mawˇ chaweh mawˇ chaweh g'a teꞈ tuˬ ve kaꞈ, chi sehˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a teꞈ puiˉ la ve a ve hk'e ve awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˉ leh nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ chi ve teˇ yanˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve mvuhˇ nyi tawˆ hkawˇ naˍ baˆ teˇ hkawˇ lo chehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'a leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ tawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ ca te ve oˇ ve kaꞈ ca te hk'e a yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ maˇ daꞈ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shoˍ shaꞈ tuˬ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a leh yawˇ g'a teꞈ kaoˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ neˇ maˬ chi ve yawˇ hui yawˇ hui chi awˬ hk'a leh g'a teꞈ kaoˇ shoˍ shaꞈ piˇ chehˇ ve. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve maꞈ poˍ neˇ maˬ maꞈ bawˆ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yuˬ k'ai ve chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo nyi g'a ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'a leh ngaˬ hui Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui hkui chehˇ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ hui hkui chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Riˇmonˍ k'oˆ ve chi ve a hk'aw yawˇ hui hkui chehˇ ve, tuˉ taˇ chehˇ ve, Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh maꞈ poˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ma ehˉ te chehˇ ve. Oˇ kaꞈ chi hk'e leh yawˇ chehˇ ve yehˬ k'a chi G'uiˬsha suhˍ ve yehˬ k'a maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha maˇ suhˍ daꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ leh liꞈ maˍ htaꞈ yehˇ leh maꞈ bawˆ teˇ g'aˇ htaˇ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh suhˉ nyi shawˉ teˇ naꞈ to la leh awˬ hk'aˇ leh, yawˇ yehˬ k'a hk'aw kanˉ gu shiˍ gu shiˍ laˇ ce te ve daꞈ kehˬ tuˬ te ve, te k'ai te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ cawˬ nyi ma maˇ sha. Teˇ ceuˬ laiˉ hoꞈ k'oˆ tawˆ la ve teˇ ve hk'aˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ maˇ maˇ sha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw laˇ te k'oˆ tawˆ la ve. Hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh na leh na hpfuhˇ jaˇ leh yawˇ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'aˇ leh suhˉ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ tawˆ la kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ meuˇ leh ca kaˇ la cawˬ ma hk'e te leh k'awꞈ k'oˆ tawˆ la awˬ yanˇ paˍ, ngaˬ paˇ na e-oˬ, hk'e maˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi awˬ hk'aˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law mehˍ. Suhˉ nyi ve yehˬ k'a, suhˉ nyi ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa k'oˆ piˇ a, awˬ pa yehˬ, awˬ pa yehˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ suhˉ nyi ma nyi htaˇ k'awꞈ hk'a leh maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui suhˉ nyi hpehꞈ law yaˇ awˬ hk'aw lo, tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ yawˬ puiˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ. Suhˉ nyi teˇ nyi ngaˬ k'o dawˇ nawˇ a maˇ k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ paˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a tehꞈ ngaˬ hui te dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ naˉ naˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tcuh gaˇ ve chi hk'a leh, yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma htaꞈ caˉ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon maw hpeuꞈ maw piˇ ve, hpeuꞈ maw piˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ jaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ leh henˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve htaꞈ caˉ taˍ leh, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ chi yawˇ dawˇ jaˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ chi na gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a cawˇ ve k'ai leh te lonˉ k'ai tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ a maꞈ poˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'a leh, ngaˬ hui maꞈ poˍ ve, maꞈ poˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve. Awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ maꞈ poˍ yawˇ g'a ve chaw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ hk'a peuˬ na la ve, nyi ma teˇ maˬ maꞈ poˍ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, aˉ lehꞈ chi awˬ hk'a leh awˬ bon laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Shaˍ maˇ kuiˬ maˇ nuˬ kuiˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpehꞈ leh awˬ hk'aw lo ga g'a ve. Ngaˬ hui hk'u sheh teˇ g'uiˬ shehˉ shiˍ caˇ chi ve naˆ maˇ k'oˆ hk'aw lo ngaˬ hui aˉ lehꞈ g'uiˬ te leh teˇ kuiˬ piˇ htaˇ na e la ve yoˬ le. Aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ law k'o hk'a leh teˇ hpaˍ law ngaˬ hui miˬ hkuiˇ te ve puiˉ te ve laiˉ ceuˬ yehˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh aˉ lehꞈ chi awˬ hk'a leh awˬ bon cawˬ maˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ, kaˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Kaˇ laˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ. Teˇ htaˇ yawˇ รถไฟ teˇ maˬ g'a hkiˬ ve le, aˬ miˍ lawˬ teˇ maˬ g'a, aˬ miˍ lawˬ teˇ kaˆ g'a hkiˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ teˇ kaˆ g'a hkiˬ kaˇ hk'aw hkiˬ chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo hpu htawnˍ awˬ shehˍ hpaˇ le, ธนาคาร le, ธนาคาร shaˉ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˉ g'a te daꞈ ve. Hk'e te daꞈ hk'a leh ธนาคาร shehˍ hpaˇ ve yawˇ na nyi piˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e te taw uiˍ jaˇ ve heˆ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'a leh miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ ve teˇ ceuˬ le leh na nyi k'o hk'a leh daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh ธนาคาร shehˍ hpaˇ ve k'awꞈ k'oˆ chi hk'a leh, awˬ yawˇ le, yawˇ le. Hk'e te leh hk'a leh kaˇ laˇ paˍ chi yawˇ k'awꞈ na nyi piˇ ve chi hk'a leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh, hk'e te leh ธนาคาร shehˍ hpaˇ k'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh kaˇ laˇ paˍ chi yaˇ k'awꞈ piˇ, oˇ hk'e law k'o chi teˇ hkui nawˬ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve le, Hkriꞈ yaˇ te ve le, aˬ teˇ hkui oˇ maˇ te taw gaˬ k'o ngaˬ oˇ chi maˇ g'a hkiˬ ngaˬ g'a yuˬ cawˇ ve pa taw leh, chi teˇ hkui nawˬ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve le. Kaˇ laˇ paˍ ธนาคาร shehˍ hpaˇ ve yawˇ maˬ teˇ geh oˇ kaꞈ mvuhˇ g'a leh bon lawˬ daꞈ ve. Bon lawˬ daꞈ leh hk'a leh kaˇ laˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ e k'awꞈ te gaˬ ve pa taw leh yaꞈ e ve, yaꞈ e chehˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ธนาคาร shehˍ hpaˇ cawˬ na nyi piˇ ve naˉ, awˬ chawˇ awˬ ma aˬ htoꞈ ma meh ve le. Kaˇ laˇ paˍ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'a leh, ngaˬ lehˬ Moody's meh ve, ngaˬ lehˬ Moody's meh ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, kaˇ laˇ paˍ chi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve pa taw leh yawˇ awˬ to oˇ ve caˉ na leh hk'a leh, ธนาคาร shehˍ hpaˇ cawˬ hk'a leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ kaˇ laˇ paˍ chi ve awˬ te chehˇ ve kanˉ te ceuˬ ve le, ga piˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ moˍ taˇ piˇ ga piˇ chehˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo bon g'a chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ le tehꞈ k'awꞈ ga piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ chi awˬ hk'a leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve kanˉ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te. Yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ awˬ paˇ ve shehˆ ve yawˇ k'oˆ piˇ ve yawˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha shiˍ la ve, G'uiˬsha chaw nawˬ a sheh k'ai leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chaw nawˬ a yehˇ leh nawˬ kanˉ uiˍ ve te ve a g'a ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le ve kanˉ a g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha pa taw ve hpehꞈ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te piˇ ve htaꞈ caˉ taˍ leh ngaˬ nyi teˇ yanˇ, nehˬ maˬ yawˇ tawˇ law chi awˬ hk'a leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ lawˬ chi awˬ hk'a leh yawˇ daꞈ g'uiˬ ma kehˉ daꞈ jaˇ. Yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ daꞈ g'uiˬ ma kehˉ daꞈ jaˇ. Awˬ hk'aw yawˇ daꞈ g'uiˬ ma chi maˇ kaꞈ maˇ uiˍ jaˇ leh, chaꞈ chi ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te gaˇ ve chi hk'e k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh hehˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ, maˇ awˬ ceuˬ chi a k'o hehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ chaw nehˬ maˬ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ leh yawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ yawˇ ve k'oˆ ve awˬ pon tawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha te te a laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nehˬ maˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hk'a yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'a leh, daꞈ jaˇ ve ce ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nehˬ maˬ awˬ pon kanˉ hk'a yuˬ laˇ ve chi daꞈ jaˇ ve, nehˬ maˬ yawˇ nyi maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'a leh, teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'a leh liꞈ hpu law leh yawˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh awˬ hk'a leh, saˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mawˬ ve yoˬ. Mawˬ leh awˬ hk'a leh yawˇ nawˬ leh hk'aw dawˇ nawˬ dawˇ nawˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o chaw teˇ nyi le a ma kanˉ te ve naˍ yawˇ shiˍ gaˇ ve, chi a pa taw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, ngaˬ nawˬ geh k'ai mehˍ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ka tiꞈ teˇ maˬ te tuˬ loˍ ve k'o naˉ ve, nawˬ ngaˬ geh k'ai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ te ve kanˉ nawˬ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ na mehˍ k'oˆ, tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ na k'o. Hk'e te leh saˍ laꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve, Eˬ, hpehꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ, ngaˬ maˇ na g'a hpehꞈ k'oˆ ve, k'ai ve maˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ ve leh, oˇ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, yehˬ oˇ ve a gaˬ teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a leh teˇ g'aˇ yehˬ k'a yoˬ. Oˇ ve a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ yehˬ k'a chi awˬ hk'a leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te chehˇ ve law ma. Hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te chehˇ ve awˬ moˍ oˇ g'aˇ hti caˇ pehˍ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ shiˍ ve leh aˉ hk'aw lo ve leh mawˬ, hti caˇ hti dawˬ paˍ oˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ kawˆ teˇ maˬ tehꞈ law ma, shiˍ kawˆ ve awˬ hk'aw yuˬ ve naˉ, hk'aw yuˬ k'ai ve. Saˍ laꞈ paˍ chi teˇ maˬ yawˇ mawˬ ve, Aˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ ma te ngaˬ hk'e te ve naˍ k'o naˉ, yawˇ loˍ naˉ hk'aw dawˇ yaꞈ hk'aˇ na maˇ haˆ mawˬ ka te te daꞈ pa taw maˇ na k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, saˍ laꞈ paˍ chi ve teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ k'ai leh, oˇ, haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw lo ve, haˉ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh chaw hk'awˇ chehˇ kuiˬ haˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh htaˇ hk'awˇ ve laˇ ve shiˍ kawˆ hkeh ve leh, oˇ, chaw hk'awˇ chehˇ kuiˬ haˉ k'oˍ hk'aw ca tehˉ ve yoˬ. Ca tehˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi naˉ leh, a ma te leh le naˍ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw shiˍ kawˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ leh, hk'e te oˇ, chaw hk'awˇ chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ tehˉ ve yoˬ. Chi ve hpaˇ lehˬ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ maˇ te ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve kanˉ yawˇ te hk'e law mehˍ tehꞈ, saˍ laꞈ paˍ chi a ve hk'e dawˇ chehˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, saˍ laꞈ paˍ chi ve a k'awꞈ shiˍ ve leh, oˇ, aˉ poꞈ k'oˆ ve, aˉ poꞈ k'oˆ ve te chehˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo paˇ gaˬ leh, hk'aˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ k'ai laˇ ve hk'a leh, awˬ to k'awꞈ peꞈ pa leh yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hk'e te leh yawˇ geh k'ai ve saˍ laꞈ paˍ chi ve a yawˇ k'awꞈ peꞈ pa piˇ leh yaˇ miˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ ve, yawˇ maˇ nyi g'aˇ shiˍ daꞈ yawˇ kaꞈ loꞈ e ve. Aˉ poꞈ k'oˆ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'a leh, kawˆ hpu paiˍ mawˇ jaˇ ve teˇ maˬ chehˇ a, teˇ g'aˇ chehˇ a, kawˆ hpu ve chi awˬ hk'a leh, yaˇ miˇ ehˉ chi leh yaˇ miˇ ehˉ chi a k'oˆ piˇ a, ngaˬ ve yehˬ a ciˉ nyi laˇ mehˍ, ngaˬ cawˬ ve mawˇ chi awˬ hk'aw lo oˇ tcuh hk'awꞈ ca hawˇ e shaˍ k'o naˉ, hk'e te leh yehˬ te piˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ k'o chi hpehꞈ a hpehꞈ a hpehꞈ a k'o naˉ, hpehꞈ a, kawˆ hpu chi kaꞈ k'ai ve a, oˇ cawˬ ve pehꞈ chi teˇ maˬ yuˬ leh ca hawˇ e ve. Oˇ mehˆ te leh leh a htaˇ gaˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaˇ miˇ ehˉ geh ve chi awˬ hk'a leh teˇ yanˇ k'o k'oˆ ve awˬ tuˉ hpehˇ sheˍ ve, awˬ tuˉ paˍ awˬ tuˉ hpehˇ sheˍ ve, teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laꞈ paˍ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve naˍ tehꞈ dawˇ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw, kawˆ hpu chi ve teˇ g'aˇ yehˬ maˇ g'a chehˇ chehˇ paˇ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ awˬ tuˉ baˬ piˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ miˇ ma hk'aw chehˇ maˇ g'a ve, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te ve, nawˬ maˇ te hk'e te ve le k'oˆ ve, kawˆ hpu chi teˇ g'aˇ haꞈ yaˇ k'awꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ te kaꞈ nawˬ awˬ tuˉ baˬ piˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ yawˇ a nyi leh, te leh yawˇ te ve hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi hk'a k'oˆ piˇ ve, hk'a leh a teˇ ba a piˇ ve, nawˬ na mehˍ ve. A shu htaˇ ngaˬ hk'aw k'ai ve shi kawˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh, awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ cawˬ ve keu a ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Naˆ tsuhˇ tawꞈ ma keu a ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ tawꞈ ma keu a ve leh ngaˬ oˇ haˉ hk'aw chaw hk'awˇ chehˇ ve ca tehˉ piˇ ve, chaw hk'awˇ teˇ g'uiˬ dawˬ leh suh k'oˆ ve nawˬ mawˬ laˇ ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ paˍ chi leh, faˇ ve tuꞈ faˇ ve cawˬ ve yoˬ. K'awˇ ceuˬ oˇ ve maˇ htoꞈ ma ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ hu tuˬ ve awˬ pon yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te g'a ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, awˬ viˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve liꞈ paˍ yawˇ ve kaꞈ liꞈ maˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te piˇ ve kanˉ caˉ taˍ leh awˬ hk'a lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ hk'a lehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha chi awˬ hk'a lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ kehˉ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'a lehˬ, G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le le htaꞈ yehˇ leh coˇ ve awˬ hk'aw te maˇ k'oˆ, yawˇ ve a loˍ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ coˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ maˬ yawˇ na laˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ g'uiˬ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ haꞈ yuˬ. A ma te leh maˇ haꞈ yuˬ ve le laˇ tehꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ hk'a lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ hk'a lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Neˇ maˬ yawˇ awˬ to hk'aw lo cawˬ ve hpu pa oˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve kaꞈ yawˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ pon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ pon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ g'aˇ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui awˬ htaˇ na hk'aw cawˬ ve mehˆ baꞈ teˇ g'uiˬ maˇ heˆ, hk'e hk'aw laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ taˍ ve nyi, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon shaˍ. Bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ taˍ leh nawˬ henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ maˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'oˍ piˇ hpehˇ piˇ k'oˍ piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ nawˬ henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve g'uˇ suhˍ hawˉ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ bon taˍ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ naꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui dawˇ dawˇ mawˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ sheˍ hpaˇ hkanˍ sheˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui bon taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ chaw yaˇ bon taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve g'uˇ suhˍ hawˉ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yawˇ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chaweh nawˬ a mvuh awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ bon taˍ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ ve, yonˍ yeˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ bon taˍ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chaˇ ve